Ütü kehnene hege sonunları karagot birini itavın Maxim Berezin. Dopingi utarı ülleler anda dütağı vada agentsvatın baharıdın sakap çestiğin daha utararın billere. Dopingi tuttu bu sportsmenga ebeher mera olacakta. Ondan dopingi kahanda tuttu bu sportsmenga ok tam komandandan barılarga etini tahar olasıya gibi. Гемодалиянан тоганар ырыактар бүгүн жокусага Ленин болосатыга пикетке тагыстылар. Это выявлен самый трудный вопрос вот эти МПИТ вон эти такси будут тактап отуга. Үлөкемегер оголунан имбеликке таксы бут жонга сатса, Япония пондата Лада Гранта күлүштерин тутарды. Аны берилдер кайлар бу бияга милли жоңалыкка талах камылах. Допинг утары үлелер анда дютагы вада агентствотун баһарытын сакап системаға утарарын биллерер. Ол курдук вада Россиядагы допинг утары үлелер урусада агентствотун тустак кодекске эппеттебетин биллер бите. Онун Россия спортсмендары түсү устата олимпиада кыттар бараптыры сүтүнсөп, манахан улахан анда дютагы көрөгү Россияга ийгер ытар эмие болдулар. Бүгүн жокусага кустук сүбелер амалар кийин төгүлгө столугар биллер көстө спортсмендар политиктер юристтер мустан бу баһарын утаралларын билдирдилер. Россия Олимпийский комитетин юристтер национальный колбоктон кытта бир гөлөлөгөн дойду спортсмендердин бравын көмүсүргө андо дютага арбитражный суд ураган утары резолюцияларга баһардылар. Онна массовый информацияны дар катары территорияларга тахарарга эттилер. Брап ген кандык бар эйгага конкретный персональный болуп та. Колор допини туттубу спортсменга эбехат мералылдыкта. Онтон допини каханда тутту батак спортсменга оптам командандан барларга этини тахар улаксыга дибит. Кылай улакан дойдуну бу олимпийский камсагынтан тахарар. Улакан андойду тагы чемпионаттан тахарар бу мен саны бар улакан бойкот. Дойду премьер-министр Дмитрий Медведев Ухукылын округун эдер ылларгар 2 бырыгынна ипотеканы берер тухунан документке или баттата. Бу тосколго олоуран 400 миллиард солковой кетеңнер 174 тыгынча кредит берилген. Санатавын элиң экономический бехис форум пленарный муньяр дойду президент Владимир Путин чепчетинди киллерер тухунан сурдактабыта. Тустаг ипотеканы эдер ыл квартира тыларгар уанна Ухукылын гектардаг жон чахна жетуттаргар тухунар кыктанар. Оттон элдар Насен Николай Билетевитнен бу жахал регионга Ухукылыңы округка эдер специалисттер онна жон олоксөргөр төхүй болор. Услубе бар боллугуна ытчат үйрөнөр үлөлөр олоонуңуздур. Гемодиализинан эмтенер ырыактар бүгүн жокусага Ленин болосатыгар пикетке тагыстылар. Бу нинекинлер эмтенер сиддергер бараларгар карчы көрүлдөрө. Бүгүннерге барытын бейлери төлөн балыйага тиелер. Онун өскебит балыйганыны бахарарга онна эминен качылдыны турорустулар. Правительство председателин сол буячыта Ольга Балапкина онна дурубе карастабылы министри Елена Борисова билетебиттеринен быйылгы сылга гемодиализтах ырыактары тахыга 5 миллион 200 тыгынча бий көрүлдүбүт. Келер кетинче сүрбө сылга 102 миллион тырылдыктак. Олар эри барыта эриедекси болбатак. Уруп бейтин таксинан диализка тагаллар эти. Блин, бу 90-чы жылы там понедельниктан тагалларын токтоттулар. Финансирование гохтен Миндрав. Хачитин бербатак, Якутмедтранс болганы бейтин. Ол уведомление бертелебите. Что диализка тейер хачи бут сох полон. Таксинин токтотобутте. Это выявлен самый трудный вопрос вот эти МПИТ вон эти такси будут токтопотуга. Онтон Элдархан Асен Николаев тустак салаятчыларга 2 конуги хигар ырыактар кыгалгаларын баһарарга онна Якутмедтранс үбүлэгинин бирадектен ырыактар таксиге роскоттарын төлүргө сурдактады. Сакасерин алтолоктоого саңа массыналанна. Ол курдук үлекемигер оголлонун имбелике таксыбыт жоңго социальный страхование пондата Лада Гранта күлүстерин туттарды. Иван Яковлев Салгыр. Бу кыл баһан турар массыналардан бир дестере бүгүн нам камагаттатын олоктоогун Павел Охлопков бас билетигер кийдиягам. Кахайын өсө агууну сыллар саңатыгар үлели сылжан оголлонун имбеликке таксыбытам. Кине дорубияларынан качактаг жөнө олокко төннөрөр анал программанын номноо өөс массынатын борбос колла. Жублини она канал алдыбытам. Аны берилдер кайлар бу бияга имбели жоңалыкка тухалах камылах.
мартигар туттарга келеге барага мен булган бияга улхан күз кеме булар. Павел Курдук үлек эмиге речеен инвалид болбу төсө 5 кейманны канал мастына күлүгүн туттам. Быыл тендерик кол метерилте кыйын талиаттыгы бар лады соботуттан быха тустак техникалары агалан берди. Бу уланы спецификацияда ден ручное управление лах инвалидтерге хептөх ровно белгер комфортный болор гана арсхаллах. Онон быылгы сылгы соботтан таксыбыт анал мастыналары туттулар. Социальное страхование пунктов дробиларынан качақтақ жон бағатын учеттан бұ маңны канал масыналары сақастыр ол күрдік. Бұ масынаға көнінері масына күрдік. Тормағы ғағы атаққынан баттыққын сөп, әбетер илігінен әме тормастыққын, ғастыққын сөп. Бұл әне социальное страхование сақа сірінағы салаты сүрінлер. Мансерге масыналы ақтарға оматықтарын Роскотын сұрық чағын ойынар. Өссі сәтті сылы егер бірді техникаларын қапыталынайды көріменіндергер үбінен әме көмелі өр. Сыл бүтіүті ұжы аны ұсқы ғылғы документтерін қомуян барабыд. Балығаларғыдты күскерлерлі біт. Онына медико-социальный экспертизалығыдты күскерлерлі біт. Кеме қамасына сұрлуыт документтерін қоллақтарына. Ол документтер бартын бейі қомуян мұд ұрықтан көрі біт. Тендер оңырам мұд ол масыналар бұ абысына ғыл бүтіүті кілі. Социальное страхование терилтетте быыл опция 11 инбеликке туханнак масынаны туттарда. Келер сылган 16 кихи масыналарга саяпка түхерен олорор. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Саха телевидениете, Джокускай. Быыл республика үрдүнөн атчыгы ионна орто бизнес тереттелергер газ этимин колбоохун улар ибыта. Ол курдук предпринимательге 135 күнүгер күйөктөлөн кийриктек. Бу туһунан үй студияттан Павел Никифоров колбонун кепсир. Павел Дороба, Бравла, когда улетели? Максим Дороба, нормативно-правовой акден уларибыта урбания торговлы стоп сағай болла, кенелер аны қас күнегенен объекттерге газ етеме қолбынуықтағын беделлер. Ол курдук урукку сылларға қолбыра урбанит күйок төліні мағағынларға арткөрері, ити сетемен керкелері әрі саяпке берен баран, 200-300 күнге дейрі кетігері аны тоқтауыта, мұңытан 135 күнге дейрі болла. Бұт оғынан сақа транснефті газ тәлілтедігер ехетінер әлдер, бұйылғы сылғөктенен баран бұлар екенне түрдон ұрбанет саяпқы бербететтен 30 ағығы қайу е қолбомуд. Джиала документ сетеме тарды үлеті ортытынан 7-10 күнігенен бұғарылы бұд. Түгеннен туханын бәлетек тұстақпын айылғы ғағын ағалар тәрілтті жиыға дере сетеме толыры тарды бат. Тәлгеғар әдері қағайны бұт сірігер, ұшастығар ғалан берер. Онтын салғы урбанит бәйті бәдіретчігі болан жиетігір тұспы түлетін келеттір еқтіғ. Онтын чағыны желі ақтыры ұллаққа балығыны олық атын 135 күнден ағылы бат, кенелер саяпқы берін барын 2 сылғы дерек әті ектірін сөп. Қолыбыра 2-тіғінші 15 сылтын сағалан айылғы ғағын арағарар сетіміне сақа транснефтегаз опсая 4 аңар тіғінші кейі әбиегін қол бабыд. Дженгер сыпыры үссі әлбәк болуқтақ әті да тіғінші сәтті үз әбиекі күйек төлін сәті кейлбәкке тұрар. Бұ саяпқы бір бүджен бәлірі бәйінестерін сәті толар боттұрттан ден айылқаны ғағын ағалар тәрілті бұға бұғараллар. Қолыбыра саяпқы берін баран жиені сәті тұттубаққа қалы ден. Әбетер ғаз саяғы қәлбетін кәнне турбаны салғы тардыбаққа олору ден. Опсынан итағас бұғағас әлбәқ бұсамай сытығы қалға. Андуран Жокускай өкіргор 34 ойонға ғас етімен қығамтыта қырытыттан әбетір турба түрітті суғыттан үс сылттан бәттіғ түгінші үс сүйіс саяпқаға аққас кәлбіт. Білден тұрар ғасқын қолбұнының кәпсәді қасүрдәғ дерен бар өлі қарчылағы сұрға стандартынай ден сұрға чәпчетгілеғ ден аранғанан барар. Оның қолбұныр жән бәе күйіғін білінен тұран білігін саяпқы сұрғер кәмінірі кәлі. Максим. Павел Мақтанабыт, бейі салғыбыт. Бүгін анда жұтағы футбол күні бұ көрің историята бейіге әрәбіт ініне күтай омуқтан сағаламмыт. Онтан тарғанан тәнеем білігін анда жұтығы бастың спор көріңі. Оның бүгін студия Қотығылу үліңі Федеральный университет физкультураға уанна спорқы институтын спортивны чәпдегірдер туризмге уанна массовы спорқы старшы преподавателі Сергей Павлович Крябіні үңірдіңі. Онтан университет командағат Балайды республика сетегілерді деманны түхі үтчат жарықтанырый дуғбыланыр дақты. Білігін бейқы премьерінді таққа төсістен таққа студент әлдері болу, екі тренер болуын білейбет. Онтан сүймерді әхәмбет болуығына қолығыра бейқы көхін кәлендер сүймер баралар, онына ол ғұрупаларды кейден берілдер. Онтан білігін оттан футбол хақы әрігер білі хайдығы тарғы тұғы қосты. Аңнияқчы дағай құрдық да,
команда да гаях курдук, то курд хигер хим баллар, он тон тихидира гаях курдук. Тогда ману массовый спорт он урога тох нанани. А то мин дэм ханам баллари. Тох тиханам. Холвора любой спортивный коренге идук идуки мастерство лак командалар нардар. Холво регион нарга. Ну холвора бли урод заря он на алмазем барате. Он то заря баларин тох тухи дибута алмаха тох тотем бистилер. Байылгаттан эмиет өптүрү үддүк лига кийинен ойну жылдар. Ол эхин эйтиндикке колубура именно оголор студенттер эдеричаттар симулаларга инде командалар обязательно атылар. Ону командалар бар болуктура массабас бар болу деген. Олата бир колубур команда манын хайындар кеникентинен батыган яктан болот. Оголор тардыктарын надо болот. О команда бу кимне карон юллар бир тогон юк тактыды деп көрдү. Отто университет командадан Зарияга мекирен туралар. Зария билген отто университет хамырта кан ойну жүр. Төбөккө ойну жүрлөр деген. Тө билген турнирне та билисен көрдүк та. 70 мес айылдар. Механик бар бу ток 1 жыл токтоган кенттен үчөй тух деп. Бир студенттер бут бир физкультура институттан 3 магистран болуп ойну жүрлөр. Биштерков Жолстан, Савин Айсен, он би омук сиреттен кабит студиямыт Кодивартын кабит яңы гон жүр. Унуттун школа олор хаддык мында келектерин аны бу. Кандай мен жарыптыр бар ду эветер кадда хажалар кинлер. Төлүбдө гыйнду. Тун бу мен билер бине центральный улустага базалар баалар деди индерлер ого бегота жарыттанар. Онтун курата болдук курака ме ти Доксунга болдун, спортивный дюшаларга болдун, эбе ого жарыктандар. Вот, мен аны ыкпар үйлө бара турар деген. Унуттон эхе студенттерге да жарыктанган кылып койгон студенттер төһө же бу спорт көрүмүн жартар дагылар эхоло. Бен көрөр, кетен көрөр. Студенттер бехи колбура күрэктиги бегатын кытабыт, аны постоянно кален элбек студент кален кыттар, былырын кыттарга ып-ып-ып, эми кален кас аз командын жаты быгылады. Onun ben hakkında kürektiği bağlağı oğulur elbaktır, kürektiği tereyen iyi hakkında da, kürekteğen otta sayıdan iyi hakkında olay. Söp, Sergei Pavlovich kelam ılcıta oktan mahtına bıt, onunla setihiler var bıt. Salgı reklama ol kentten sonlar bıtın, salgı ıqbıt. Сонундары салгыбын. Нюрболу Хугартақсы бұджағылы прокуратура соқуынная соғынан ақты ол күрдік отчеттур кемсағаламыдынан муниципаліне тәрілте салаттата тұй қайсыватын специалистерін ұройонтан тақсаларын бобар тұғынан жағал тағар бұд. Маңдық берекес Россия Конституциятын маңдайгы чағын сүрбәхті статиятын ұтарарынан прокуратура жағалы көтерілер ақ тоңырды. Оның берекес күйін сүтерді. Ардовой общиналар оны төрүт жарыгы өрі тұтар қағайстывалары сайынлары туғынан бүгін депутаттар ассамблеяларгар жүлдестілер. Мұнняққа қотугу төрүт омуктары социалны өтінен өйөөхүн этнологическай экспертизаны ыыты онна балыктаахын соконугар уларыйлар туғынан кепсеттілер. Ассамблея члеттері суол ис ырагын келий бары роскота үрдүгүн ыйдылар онна ону толуерга сударыстыбаттан көмөк өрүлдүктаган туруорустулар. Атан чистайга билинген осы тугунан улана он стада бар, только улана икке стада пока улаган тугу. А та буагы стада улаган тух под документально уже кирен. Или тух бүтүн стадлар яхпа. Бу афшинандар тухтарын камнастырын эме бустылар. Онын бийме итарыгында бут, бу тогы мандык бахатырлар ие. Экология экспертиза эңген эттенеген. Би хаддах уну кайып деген, хадда уну бу сет битин кимскене биткен, уну би хаддах сет битин биеги бу документально оңорон ылабы деген. Би аган канды көмөлөр баалы деген акшыныларга. Таатта баягатын нюргухун ого уяны бу күндөргө 6-10 жыллак үбүлөйүн белетете. Күн бүгүн манна агуунча огосыл жар. Уян кадда улели хамсыларын бихи коллегалар быт сырдаталлар. Бу чобук рачан рочолорго орто уанна улахан бөлөк итилетчилери. Табылынагана саңа хуян бастыкы снектара болуктагатлар. Онтан ала 5 сыласта оголор номну алын сүйөгө бүтөрөлдөрү чугата. Ол тухар хуян билинги көлөнө крачанлара библиотека уанна музыкальная школа болосул дебилерге итилеллер.
Дитсаптер, онтон элбех, слаячлар, бит улелена спиттера, олкурдук, добный горовна, Христопорова, Елизавета Васильевна, Мандарова, курдук, улахан улейттер, кинер, олох, эрдиттейн баға саналары, бу улахан, саңа дитсатка биолар бит сыджалыргар, наға бағараллар ите, онтон биолар бит ондук дитсатка, сылчақтарын, уэренихтерин, сайдақтарын бей бары бағара бит. Күн бүгін ұлысқа 15 оғы хуяна 5 оскола саат бөлдер. Мантан күгін чоранчы көні кәнчәрі хуяна саңа жиға көйіқтірі. Онтон өссі 10 хуян тутутын кәтехен ошаракқа тұрар. Олар істерігер баяғатағы нүргүхін хуян әме бар. Икі тігінші 14 сылтан тутута сағаламыдағы 10 местілі 2 мендевеннәк, топсағы көстілі кен көң хуян нәхелі қабаяқ қабар тұтығар жәндейін тақсықтағы. Бұхарылы баққа күн бүгінігер дере бұ аңара тұтылдан баран үлі халғы бар баққа тұрар. Онаттан салғы тұтылдан үліға керейдің бір әрілі әқпет, әрілбіті хөтер бөппет. Түсін сайдар кәскелі кәнчәрі жатығар. Оның оғы сайдар үйерек білі еңерінер дірек кейінлері, бар әрдебілгі толуру әппеттір, анығы кәм техникатын қатшылы бұд, анал жарықтанар қостардағы болуқ тұстағы. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Татта. Республикаға өтчат жарықтақ боларын сетихіге улахан болғымты ұруллар. Чорапчулу ұғар Бұқайысқаға қанлық үлелер баралларын Нүргияна Осипова кепсир. Чорапчулу ұғар белгі сылға 905 кейі жарықтақ болу кейінгер кәлін үлі көрдүйін тұғынан етінлер бітеттен, білінгі тұрғынан 211 кейі ұшоққа тұрар. Антон баланы 361 кейі Білінгі тұрғынан бұғыл ұстата үлі бұлбұттыра, үлінен қатшылды бұттыра. Маны тағынан жарқтағы болу кейінгер бейлгі сылға старшы пәкеленіне ден федеральный проект жаршетінен демография ден региональный проект қалуғырын пенсия тақсықтыра 5 сыл қалбыт үлеті соғы жаңға өріқ тәғін тәріліне. Пенсия тақын ингін әғы саста жаңға тәрілібет өріқ тәғін программатығар бейгі кеймет нені сүйірбәйіз үлеті соғы жан өрәнділер. Антон 15 кейте білеген үлі болан үлілі сылдар. Россия бір бұытыл стыбатын 202 нөмірдегі ұяғынан дойдүрдінен бюджетіне тәртілерге үлі местетін сарбыйы ұытылылар. Чұрыпчыл ұғынүрдінен бұылғы сылғы 6-19 кейі бұ яққа лоғыран өлететтен ұрайырын тұғынан етінлері тұппыт. Үлінгі біременен бұған 6 кейі ұжы сақарашыне бар бұта, онтан ұжы үлбі ағыз кейте үлі болан хорақтыры төптірі, хорақтыры үлі боланлар үлі хиджалар. Сокращение төбеспит үлігіт бір үстіта жарқтағы болу кенігер ұшоққы тұруқтақ, өскөтін кені үлі ұлбәт түгенгер қамнаған орта кәймейі 6 үстіта төлінер күйіқтақ. Сокращение төбеспит үлігіт ұшоққы тұруқ сонынада бір үстіта қойтан келен тұрар түгенгер тәліттәтіттен қамнаған орта кәймейін үсірі ұй ихігер ұлар күйіқтақ. Маныйға өскөтін үлі әйт жекергенгер соғытық қамнастақ кейбіт болылағына, 14 сағығырдылы ұғылық соғытық жақтар онына, 10 ағығырдылы састақ инбелит оғыны етер түріп бүттер, оны тенге қат жақталылар үлілеріттен ұрайбат бір аптақтар. Олар әрі бейділен сақуыны кейі түгеннер әмек өстөлілер. Чүріпчі прокуратура тұғар, сығырышынияға төпті бәндер сөбілеспәтақ, әбәттер бұқадмай пособияларын төләбәтіқ тұғынан үңсі үскербеті өпсайып. Ол күрді қалыбырдан әтір болақына бір нәхілек администрациятын үліхеті доғыныға сақрашайдан бұтын кәнеттен. Кеніне пособсының жылаңы өден бәйдің бағытынан күрді ғорап бұттыр. Пособсының жылаңы ұратаманда пособет үлі әбекі әді бұттыр. Оны ұттын ол бағылыққа административный әпетінес, бағылық административный әпетінес қатабылды бұта. Бұ күрді қанна бағар қаған бағар үлі бапырғасы дейдіқ тұрар, манайқа үлғысқа жарқтағы болу кені жон үлінің қатшыларын тұғығар, нәлінені күтті үксіл үлі әрі керексе білләғ. Салғы жұрапчы ұлғын солымдарын көтіппәкі көрін анығысқа эфирге көрсу қадері. Бүгін республика осколаларығар кейі бірабын билетігер тұғыламыд ұроқтар болан астылар. Жакускайдағы хореографическі училищаға из жылы министерстветін бірабқа салатын юрист консультана Анал Рогы үтті. Кейі бірабын офсай декларациятын тұғынан кәпсәті, соқонлай састырын сетелік оғылар бірабтарын онына әбәйінестерін сихили білігіндерді. Республикаға білігін Анал институт үлелән сүрін болғымты социально-экономическай бірабы көміскүрге ұрулар. Россия үрдінен ұтылар кейі бірабын аңдойдағы күнігер үтчаққа гражданскай иегін өйдөтіу тарғаты онына бірап культуратын сайынлары болар.
Саңа жыл бұрағынген көрсі Аргыз кредит кооператив күхінгі сториеден акцияны білдерді. Онын жон серге үрдік бұрығынға қарчытын ұрдаран қазды бүк ұлатынларын сөп. Үтүйекен кірпчағас Нина Гоголева Аргыз кредит тәлітені күтті ұқса сетімнес бітін төрет кемсенмет. Она ағын бүтчім санаата туалан әрерттен сәмәр үйерер. Әбе кейі қарчының манна мұнян таран сиені оғы олық кен артығыр үктенерігер бәләк туақ оңырақтақ. Мен ұяй құлы бұры түрі түгіншіні бұрын әбе. Бастан бейін түгіншіні антон әтті бүдейін өзі маматымы сұрғыр әпсер, үксінімі әпсер, оның бүдейін ұратты. Сен болайды болды. Аны сөбей сұрқалы. Мен көзетін өсі көріген бағыр өсі ұрлық бұд. Аргыз кредит тәлікте ауыз ұлуғы қабан 6 тұғыншыттан тақса пайшықтақ. Келінер олықтырын жақтарын тәрінелдергер күннеған адаларығыр дейін қазды үңіні аныр. Қолыбыра бұлағына 30 тұғыншыттан қағылан 500 тұғыншыға дере бұл физическа әсіредерге беребіт, юридическа әсіредерге 500 тұғыншыттан 3 миллионға, әбітер 5 миллионға дере беребіт. Онтан ұрынуға 1 тұғыншыға көбайттан сағалан 4 миллионға дере бейіқа кәлінлер қатшы ұрынуқтарын сөп. Тәрілікте үбі қарчыны ұрдарғынан ес күйіз берінен әрі үләті тоқтабад. Социалны әйгі бар әйектірігір көқті өқті қылсан бірден бір сәргіқтір әйінді әқ. Ағыз астағы жұмытығыр анан бірлянтывый возрастен құлыптақ бұд. Бұ құлыптығыр ұттан кем бағылақ келін бәдім біремедін жүгейді қатарғын сөп. Оны бағылақ жұңы барылырығыр школа успешных людей ден аттақ осколылақ бұд. Саңа жыл күйтілің жұра түгені қонан тұрдақ бұдайы чүгі ғыр. Маныға Аргыз кредиттер сарғылақ бірағынегі көрсі күйінгі остория дейін акцияны сағаладам. Онына күттіс бұд кейі үрдетелі бұд бірігіңі қарчытын ұған қазды бүк үлінлерген сөп. Бұл ұрыны бұд 11 ғылай әтті бірігіна ғыда өз тапқылақ болар. Бұл маңына 6 айттан 10 ақсынға дере ұрыны қойып. Есіларға ұдачына ден программалақ бұд. Бұл маңына бұллағына сөз түгін жаға тиге залога поручителі ғоқ жаннар кәләне түргеннек бір күнігер ұлықтарын сөп. Білінге ұрғынақ кемегер оның қарчыны барыстақты кергетен әбен әлбәтен олық ұйғытын түсті өққа сөп. Оны Аргыз кредит тәлілді бігетік өйір. Екатерина Мосова, Жолы Сенекентьев, Чекускай. Жұройдыр үті өмір сүйенлерін жон сәрге білеқтәк. Ағадойды жұройдырын күнігер аналлақ тәрәхінге 6 ойын бірісті бітілі кәлін, бір дойдылақтарын бойы-бой сырыларын үйететіге, онына историяны қырайы үйретіге, туақ үліні ұйдаларын көрдірділер. Нұчы театрын фаеттігер, ағадойды сәретігер тұттылы ұт сәрі сәбен, малы салы кен көріге тағардылар. Білетір болаққа оттақ сәріге сүйірбет өт сақан үргін олығар герой үрдік нағырадыда анаммыда. Келінерттен Михаил Стрекаловскайға 1996 сыллаққа Россия жүройы еңірілді біте. 5 саллат Албанат орденін толыру кавалерінен болбұттыра. Кен тұрттар кейбет, біддестері Николай Николаевич Соцкой болыр. Ол күрдің әйілге күй етті 15 сылығыр бейге герой бұд. Әйіл Хүйсон ғағын юбилейіне мәрбірәті ғарабы бар тұралыр, ғамайын 13 күні бір. Күй етті 15 сылығыр күн әртелер есболғарын бұйытынан пушқа ақастан әрәуіт. Оме памятнегі нағылын тағығарды ағылын тұрырақтақ бұд. Оннаттан күй етті 15 сылығыр әлбақ үлелер бара тұралылыр, ол көрдік фонда тәрелден тұрыр, ұлысқа білей миллионтан таққа лаппақ қатшы кейден тұрыр. Сақа сиренкен тұттар государственны политическа әпшесіні дейтілі Владимир Гаврилович Павлов түрәбіде тоғуғынцылы. Дойдытығыр сұнтарға арас қабаннақ тәрәхінлер болу тұралылар. Саңа тақсы бүткенеге ғакені олығын сыралақ үлетін білігінлер ақтығылар архив документтен чақчылар кейділер. Манна тоғуғын үс ақтыға Владимир Павлов қайда құрдық мұндыр өйдіғын кен толқойдағын жың чақчы нұрот салайачыта боларын білет әбіттер. Ол құрдық бейтін кәнеттен үгіз салайачыны етен өретен тағартабыта білген нұрот қайыстыватын ара салатығыр сетігілі ақтық үлелі сылжалылар. Үті кей атын сүгір алын сүйек осқола үгіз үлені ұйтар. Бегі музейіне ұрықтары өтті бөт, класына частары өтті бөт манна. Владимир Гаврилович Павлов аймақтара, белгілілі әбі жүннұры, кіленнер күтілінілер. Тәнбейі ұсқолы бұд Владимир Гаврилович Павлов атын шүген ғыджырын ағара манттан кен тұтта бұд. Оның кіне үлетен көмішкен кені көрдік оғылып бұдың үлелейлерін, оның көзді асыбына дейті болуларын көрдік ейті хаты өбет.
Республикага олоңко декадаты түмүктенне. Оңкону кехигер арас кабаннак тереһиннерттен анбастан ытылыбыт олоңко диктаныгер үгүс кехикитинне. У сурын айымниттан быхатардыыны барыта хетте тыгынча 904 кие суруй будуттан, тыгынча 300 агуаналтата туйгун сыынага толурду. Колобура таатта 212 олоктоого бир да сыыганы калтаны түхербете. Бу республикага бастын көрдөрүү. Онон тааталар олоңко диктаныгер бастаатылар. Индикити маннык тургутууну үтүөгөскө кубулу туактара, манетеңе ыччакка саңа сүйрөн, олоңко муна ойнута ытылдыбыта керексенне. Декаданы түмүк Түркияга, олоңкону таргатыга үлелеспит жаңга бочотта граматалары мактал суруктары турттардылар. Бүгүн сонуңдар маныктар, көсө кадири.